Enikin turu oylanıp arı beri tolgonup bıyıl oşu garıyam 95'ge çıktı kağılayın oluyam oşu varıp geleyin bir batasın alayın atan görüsün niye ucu turgan çeyirdi öz batasın oşunda mağa bata berbesi tay duracak niteye öde bu jenti panike çıyırdı havar deli oşu geçti çıyırdı barbayıp kolun götürüp gürse cütülüp aylana indarıktık alman bir çuvağı gizim cini kendi oldu var sırgak serik tengizip tay torunu sürü var oşu gezdi karasam kolun götürüp barbayıp oşu gezdi çıyırdı batasın beti sal deli oşu gezdi karasam tay torusun cidili atan götü dünyayı attı kakka sal deli at kavarın al deli uşu turgan bu karga çavuluçun oşundu 643 at bulup munukkan son yeningden büdün ötü gözünden bölük bölük taş gidip İdil gitti gözünden İmerili taş gidip oşu gittin inniken eşin çalga var dili Day gitti sal dili ayran ayın eşin çal arıcağı gingırıp andan ötü vergendi Karadeniz var degen tulparların oşunda oşu жерden koy verçi devu jenti turranıp atan götü dünyayı koy verbesin oşunda yol üstüne sürütüp dağıtlar kacalamı munun aytı vinneki munun aytı vinneki munukkan son eşin çal Jürügü düşü kalıptır makul deyip bul aykanın akıl gep devu jenti veşin çal makul bulu kalıptır anımınday taştaylı bir iki turgan torunun çurkasından baştayın oşu geçti karasan Karadeniz bir cağı Gingırımdın arcağı Gili jata tay toru 600'ün sonunda atan gördü dünyayı dağı türkü sal deli denizin bir küvetinde orgu sancıgat Temirgan dört duvar uza sur kavallıktır anlam örlük bir zılkı hayda kendi bilinmey kan çağara dursa da kan ikidin gözünle жалғыз қаран inmey ay karanlık olganda günnemin ne oluşu devu
çıkan iki vuramalı dürbünü dağı vurra bilmedip oşo kezde saldılı kin oynoktun oyunda gele jata tay toru üstü zattın soğunda arba vurgan tay toru emin kaydan жүгүрдү деп ойлонуган икки чыңла жандан түңөлдө кабыргасы сөгүлүп канаралар жаккан жар ак бурчуктун жанына жорго турду төгүлүп алда жүркүн кудүйнө маңдай сөгүн кайкылы туулгандан муңайып күнгөрөрүн сайкылы боз карчыкка чолбонуп тозарагын кийелек атам деген ысмайыл жат экенин билелек ай көлмана көңашка ата экенин билелек тайган иттеймин чорду желгендигин билелек таластан качып барачүн келгендигин билелек күйүктүн белин чыркыра башкандыгын билелек акыл манан таңдап ачиркин шашкандыгын билелек энеңинди талбасам эзелтей чунак болбойте кылчайбай шилте кулучун курган жанды койбойте жолуман карма баллате дүгүрсү тубурган балбандар көкөр кылып аллате чыркыраты өзүндө чукук тапса көзүндө жол үстүнө сүйрөтүп даңгыттарга жараты салада сөкүндан кайып күмсүз болуп калаты чакулаган чакчыга чарасына көзүндөн уяларын салаты талды үбекте жатынды айдайымен қашынды қызла құзғын тұтаты қардан аппақ етінде жүргін тастап бесінде итқұстар келі тұтаты отодой болған көзінде қарқылдап барған ойыты қанға даяқ тишке шақыңдап сағызған ойноқты беркін қоныты бұрылып өткен бұл жоңды бұрда суқынды бүрлер талап тойыты жолыңды төлгөнү тартпай койбой не болдуң тозой болгон торунду чаппай койбой не болдуң деп жентипинникең бурамалуу дүрбүнү дагы урра бимедип бурамасын имедип ошондо буркурабыйла жиберип будан оозун бур деле дүрүзүн салып тур деле ит торунун жолунда кезин кырдын оюнда келе жата той тору алтын соңында башын жерге салыптыр япырлары салыптыр мойнын жерге салыптыр улустары салыптыр желгенине жел жетпей жетилең чулка барлыптыр басканына мал жетпей башкача чулка барлыптыр эңке иштеп алганда торунун элте колу сайылы өргө тарта бергенде жал куйругу жайылы тала түзгө келгенде таман жерге тарсылдап кара болот тосуп күмөкөйдү карткылап көкүлүн көккө ыргыттеп көнөктөй болгон туягы көрүнгөн жерге мыргыттып ойноп кеттин немедей ошондо башын тургутуп бутула түшүдүрүлсүп дагысталы токтолуп сородырма урчукта салынган тұңсықта көрушінің соңында қара тала бойында келе жата тай тору қашайғыр отыз аттың соңында мұны көріп енеңден бөдөнөдөй көзінен бөлік бөлік жаш кетіп ителгиде көзінен имерілі жаш кетіп қарағаттай көзінен қамшы бойы жаш кетіп қайра төргі салғанда кең акчыйдын боюнда келе жата тай тору 12-нин соңунда атаң көрүү дүнүйө жанакы сары алтындан сойдурган талы калган бетинде сары алтындан салдырган тагы калган бетинде ааламга жетер заты деп аяшымдын аты деп алтын айда жок беле айылган жалгыз ай саралаң ат минип жал куйругун чартүйүп жалаң кылып байланып көккө темир курсаңга жетип түмөн кол келсе желбиге кийип кол салган кырынан кыяк айтпаган өлнөң кайра тарпаган алыстаган буранды алмамбет сүрүп алыптыр айкайлап эле жолго салыптыр анын бети жогунда
uzun boylu keng dalı, Nayda kerдің mıktısı, Sangırgızdың mıktısı, Azamattың artığı, Kırçoronның kıranı, Arslan tuğan budağı, Akbaltanın çuağı, Aşkı kırık kusurun, Arsan adamın alı jetpegen, Arslan tişin ötpegen, Gök rapuston gitken, Oşonu gök adasının atken, Tortuğu tonun sengirdi, Jogörün sönjegidi, Kasaba oldu görüngen, Kırgırık nayda suğanda, Oşonu kutun oldu görüngen, Uğuldu mağa adatı deyip, Bujingin kemin atı deyip, Bakırı başarıp, Haylana iner çuak, Artça sürü alıktır, Ayaklar dolgu salıktır, Ey onuma kocağımdı, Mılgın buğday cüzünü, Gülgün tuman gözünü, Ey kara çor kavullan, Kaplarından çamınlı, Ey çorlu kükralar sulan, Cancağından kamınlı, Ey ay kavulu çibergen, Aydın gözünün mergen, Günge ulu çibergen, Gözünün mergen, Batıra sayı başarga, Batırman az kavrulan, Ökürü sayı ötarga, Ötürman az kavrulan, Baykuşunun atı de, Ey oğlum ağa tatı de, Oşo gezden ermanat, Ey özüstürü balıktır, Ey aylanayın zarıktır, Ey canakı karavurlu kırgağı, Kavlamana sırgağı, Koşma sürü balıktır, Ey munakman son, Ey kaytoru, jal kuyruğun tartıyıp, Tırgan ketip baratat, Tuyak деген жерleri, Tuztuğuna bölünüp, Tuylap ketip baratat, Ey kayran turgan taytoru, Kara jelmenden alışıp, İlap ketip baratat, Ey Açkı kırık kusuru, Kostop ketip baratat, Ey aktupar menen oşonto, Ey jarsıp ketip baratat, Ey örgü tarta bергende, Ey Kaytorun aşat moyunça, ıldı tüşe vergende, Aktupar oşat moyunça, Atan gödü dünyayı, Ey oşo gezi jarışıp, Ey kaytorun surga bölü zapanı, Aylanayın kaytorun oşo gezi karasan, Marağağanan osup geliptir, Arbıtıp kana sözü koş boyut, Uşunu kana menen toktoyun dey. Gece canı dildin kötüy, Kıyamet yüzün görgöndü, Hayra gelbez çın jaydı, Hayran kişi görgöndü, Жалғыз бала боқмұрын, Қол çıkırıp қол жинап, Қолдың барын мол жинап, Түндік менен түстіктін, Батыш менен жығыштын, Жалпы елін жыйдырып, Abdan açtı beriптер, Al жашын алаштын жайын сурасаң, Çirkin далай гана жерге, Ой жетиптир дүйнөй. Кече көтөйдүн ашында, Көп жатактын башында, Көтөйдүн көк туусу, Көтөрүлүп калкылдап романттын ырчуулу, Жар чакырат баркылдап, Күлүктөн тандап мингиң деп, Күрөкү тоннун кийгиң деп, Чыкканың мөрөй алгың деп, Жыгылган куру калгың деп, Муну ошонду карасаң, Алуу кенин коңурбай, Арба курган чоң алдай, Намыс танып калыптыр, Ал карасынду тулпарды, Ченебей канчы чабыптыр, Акыласынду тулпарды, Байге чап салган соң, Аны билип алган соң, Муну ошонду манжуулар, Коңурбайдай батырды, Өзүң чыгып баргың деп кыргыздардын каманас. Ой жеке бир гана сайып,
алғың деп ошондо коңурбай алгара күлүк чулкун туруп алтындан кемер булкун туруп ким болсо да кырам дейт, ким болсо да жыгам дейт, кетирип керит минсе да кез келгенин соем дейт. Канча жыл жашап өлбөгөн, канча жыл жашап өлбөгөн кайгулдан киши турабы, кайгулдан качып каманып коңурду кудай урабы. Кантип билдиң калай айланайын бирегиң, ушу кыргызды гана калмакты гана кыргыз чыгарын. Коңурбай жайын сурасаң оңдалысы кең экен, ойроту бузар неме экен, солдалысы кең экен. Кысы талакка пырдын чиркин эзелтен өчү бар экен. Ошо кезден жанагың ат башылык эркошой, катагандын каңгошой, бал менен оозун чайкаган алтайчылык кыйынды. Алдын ала байкаган боло турган мүшкүлдүң алаканга салгандай боло электе байкаган. Мына мындай кеп айтат, атаңдын көрүң эрман аз. Алуу кенин коңурбай жулунуп эмиң алыптыр, ким болсо да чыгам деп камынып эмиң алыптыр. Кетирип керит минсе да кез келгенин соем деп беттешип эми бетиме пилминип эми келсе да көмө бир коюп коем деп муну сентип коңурбай жулунуп эмиң алыптыр. Атаңдын көрүм анасы, сен чыкпасаң сайышка кандай бир адам чыга алат. Айланайын мынасы, мен ат үстүндө жок элем, жөгүрөштөн жок элем. Мына мындай айтканда, мындай кептиң урганда, мына ушундай турганда, ай көлүңдү байкасаң асман менен жериңдин тирөөсүнөн бүткөндөй, айың менен күнүңдүн бирөөсүнөн бүткөндөй, алтын менен күмүштүн ширөөсүнөн бүткөндөй, алды калың кара жер кызы талаккан корго жерлигинен түткөндөй, аңырайган капчыгай алкымынан бүткөндөй, жер курчаган дайранын ортосунан бүткөндөй, түндүк менен түштүктүн түнөгүнөн бүткөндөй, батыш менен чыгыштын чырагынан бүткөндөй. Мына мындай турганда атаңдын көрүң арман күн, кече байтал менин кулунун кара жылкын дулдулу, кагышка минер ак кула чаппай койбой не болду ма ат күлүктүн ошондо, чиркин гана салбай гана койбой не болду му? Калмактардын эрекенин көзүмө илбей калган экемин. Калмактардын сайыштын өзүнө беттешип гана чыгарын айланайын абаке. Ошондо билбей гана калган экемин. Мына мындай турганда ар жактан карасаң айдай бетин нур жалып, алтындан кемер кур жанып, күндөй бетин нур жалып, күмүштөн кемер кур жанып, Азиз хандын Алмамбет жетип келет ашыгып, сараласаңга бир чалып, шашып келет бастырып. Ала кең жайын сурасаң, уруска тууган ушуну беттегенин ыйманы, беренин алман көк жалдын бечинде калган жыйганы. Каканда калган жыйганың ыраның алман көк жалдын, ошо каканда гана калган жыйганың. Актығын көкө теңиридин
tanıp bilgen emes be? Karadin'den ak bulganга gelmegетили так bulgan. Neçen жол басып, hadırmaga şu el basıp, budur жол basıp, buğu baskan жол basıp, aşıp gelgen emes be? Alatunu kırgızga, uşundu şaşıp kana gelgen emes. Ağlayın Ermanas, sayıştı berçi çıgayın, halı kenin qoğurvay, çıkkandan özüm çıgayın, algaranın üstünden gömü koyup sayayın. Devuşenti aytkanda Kavlanın mınday kep aytat, oyala ke dep aytat. Kıtaylar kızıl jebeydi. Kıtaydan gelgen bir kundu kırgızlardın barısı. Uşundun ölümge gana saldı. Oy devey bir düğünü. Andan gürün ana ken astыңda турган жанаң элик туяк шамгылак саралак ачкан аргымак сараланы бере көр коңурган өзүм чыгайын алгаранын үстүнөн бетти жагана келгенде көмө коюп чыгайын деп ошентип тургандаң муну ошондуң Алмамбет бербеймин деп айта албай береннин көнүн кайта албай сараласын тутулуп барды. Ay külgün emi vergeni saralany karasaң eki göstün ortosu жазылыгы жаздыктай куюшкандын кош тоосу жазылыгы жабуудой чатка аягы чаткандай түртүрүйсең ошондо өчиркин жүктү төп аткандай мын ошондуң Айкөлүң саралага мингени кашаткан эми келгени манастын түрүн карасаң туурасы жон бою бас тулку боюң кара таш канчаң элден табылбас агып жаткан дайрадай кагылайын Эрманас кашатка туруп кем айтат Коңурбайга бек айтат кече калмактын ганы сен элең кыргыздын ганы мен элем кезегиң сенин бербесемге кеткендей болурмун мына ошондуң Эрманас качырып сайдык Коңурду кыйшабай койдуң Коңурбай капталдан сайдың Коңурбай кайышпай койдуң кабылан ошо кезден жанагы мына ошондон ирен тургай берендер кайта сайышып алтымыш найза сындырды ар жактан ажыбай баатырлардын колуна кайта найза бергени ушул кезден карасаң калмактардын Коңурбай эрекенин көрдүңбү беттешкенде бербеген белсинип душман жеңбеген шерекенин көрдүңбү Kalkamandın karatı Kalkamandın karatı çatkayağın çatkalday tiginen bulup durganın emi kulap getirdi Jerge manas getirdi Kulundağın zulpu korbeken mık çıkarmadı Emi kulap getirdi saralanın jalına Uşundu bekem gana mıktap alganın Munu sondu Aykölün kardanıp bakırıp bir karasan Uşundu mangdayında min kişi art tarafı bir kişi Gözü kuyruk gögarstan altına sürüp alganı Hacıdarın arslanı Uşunun artına sürüp alganın Mına şondun Aykölün Küçülügün bekinip Ağol boktu giygeni
коштоп жүргөн сарала жайда кыргып мингени ошо кезден ай көлүн карданып бакырып куланы кулак жапырып куюндай жерде сапырып калың калмакка кандан буйтай качып өткөнчө кары толук калчаны ошондо качырып барып ошондо көмө сайып өткөнү ушул кезден карасаң жааган күндөй күркүрөп коңурбай жатат быркырап муну ошондо жарыктык ачайкырык сүрөн болуп турду көрдүңбү 18.000 аламды жарып турду көрдүңбү 40 чоронун баарысы ачайкырык сүрөн салып турду көрдүңбү ошо кезде айырман аз жетип барып ошондо жеткилеңи билинди жетип барып ошондо Коңурбайдын алгара эмиңинип кеткени ошо кезде карасаң алуу кенин Коңурбай тизеси жерге бүгүлүп Манастын алдына катын болуп жүгүнүп муну ошондо Эрманас акыл ойлойт Эрманас бирөөнүн атын ат болбойт бирөөнүн тону тон болбойт атын алып нетейин атын тартып алганда не муратка жетейин андан көрө бул жерден чиркин өзүнө гана берип кетейин ар жактан жанагы Азиз хандын Алмамбет эми келип кеткенче Коңурбайдын алгара тизгинден алып кеткенче муну ошондо айкөлүң тизгиндин эмиң ыргытты калмактардын ат оюнчу жөгүлөк коштоп келип ошондо Коңурбай сындуу баатырды мингизип эмиң калганын айланайын береге тонуп турган калмактар коштоп бир гана сүрөп алганын ошо кезде карасаң айласы жок Алмамбет көдөңгө батпай көп сана көзүнүн жашың унтала колго түшкөн коёнду кое берген оңобу арстаным сенин өзүңдү ошоң адам деген гана оңобуңай үйдү болуп десең атаң жаздыктан башың көтөрүп тарс гана жөтөлүп Найзакердин ыктууну алып кое бердиңби жулайласын билген быктууну кой берип гана жибердиң бу Коңурбай жоголбойт бу Коңурбай өлбөсө кыямат күнүн көрбөсө кыргыздын ишиң оңолбойт дей байлоочу келсе колуңду кармаган келсе жолуңду атаңдын күрү кыраным ошондо ойлодуң бекен коңурдуң айланайын калай кыран экен айкөл Манас кабылан кулатып нечендерди тагынан көрбөсөм даң ирдик менен шердигин чиркин ушу коргоп келген кан Манасты сагынам Аспандын кара тоосунда капчык айдын оозунда ошол жерден карасаң алтындаган чатыр бар ошол чатыр ичинде эре Коңурбай баатыр бар
сақшылары сандан көп, найза чаның андан көп. Hayt дегенде кишиге бұйрық менен жабылған, адамдың мұрды құлағын тұмар қылып тағынған, желде терейден жетіміш, жиндемедей шамынған, мұны сондо чатырда жатқан екен қоңырбай, сұңған бұты тартылбай, жұмған көзің açılбай, құтырғырды қарасаң, қоңырығы басылбай, атаңдың көзі зор қалса, бейініңді қарасаң, бейжінден шыққан шер ошыл, бейжініңдің ел қылып, қармап тұрған ер ошыл, қан қоңырбай шер ошыл, атаңдың көзі дүние, аяламдың тұтқасын, қармап тұрған ер еле, қан қоңырбай шер еле, алтынданған шатырда, қан қоңырбай жатқанда, дүниелік қызықа, тағы сонды батқанда, түн нұры тосу мезгілде, барған екен тор айғыр, бала кетті қоңырға, салған екен тор айғыр, айтайын десе тілі жоқ, хайвандан басқа жаны бар, көберден топ жұмыштымдай, көрікін көрсең ұшындай, атаңдың көзі дүние, орадай шымдың аңтарып, ұрған екен тор айғыр, жышаң қылып момындай, тұрған екен тор айғыр, мұны сонды жаннақы, дүпілдетіп чатырды, қылған екен тор айғыр мінтіп тұрғанда, ало кеннен зор қалса, ұйқысыма шашылып, қоңырығы басылып, шыға қалып чатырдан, тор айғырға көз салса, ұлы тунап тор айғыр, қапталынан бияқы, ұйық жалдан тияқы, чақ челекке чаң болғын, бұйчүк жағын қараса, жұрылған қызылған болғын, бұл сұмдықты көргенде, мұны сонды қоңырбай, ағызған екен қанымды, алған екен малымды, уачытып күйіме, ала тоным бұрыту, жеткен екен түйіме, артынан қуып барайын, жылқы тиген бұрыттың, жорынан қай шалайын, деп ошентіп қоңырбай, кендемеде мұнара жайын сұрава, 9.000 құлаш биігі, ал мұнарадан ұрғанда, 90 күндік жеріне, ашпай шашпай ұғылған, қиын екен тиімі, Çınarga munlara kağılıp, kongro bekem kağıldı, kongronun kanda, kızılca kalıburuncu, Kıtaylarıdın nurungu, buda geldi yol menen, tümendögün ol menen, kayçı uğulla kaman alıp, joru kuyruğun alıp, alışkandı koy boğun, bir doğuldun netinne, bir jegende toy boğun, buda geldi yol menen, tümendögün ol menen, мұны сонды қоңырбай жинап қолын топтоды қалшылдаған қара жер құлап кетпей қоқыстан ой тобы қалыңынан тоқтоды. Аспан жарған ду болды,
Kuday betin görgözbe. Akıl ayran bu oldu. Munno şondu gong töre. Kılgan işi yong töre. Janaga vara kılganda. Böksösünden börügöz. Ortosundan oru kır. Buda geldi jol menen. Manjuganın nezgara. Kalmakkanın ıllama. Kazıldagan kapırının. Kalk ekenin surrava. Temir arkan torçoğunu. Tegiz kancara kolçoğunu. Hayza kereden nıkturusun. Dağı geldi bakırıp. Jirdin üstün sapırıp. Oşo gezde bakırıp. Joğ aydallap çakırıp. Atаңның көрü dünya. Madan şangdan el geldi. Oşo leli gelgende. Jer silkildep teribeldi. Çalıyar çarkı jetpegen. Çama jetkiz el geldi. Kazattın jayı momундай. Kaптап düşman kalganda. Hala kanday kırgızdın. Артын берсин bir kuday. Kazıp koygon nor boldu. Oşo günü karasaң. Bejindin jurtu kozgoldu. Asman açığı jer bürükkä. Жерден bir tal görünbey. Найзанын başı çavırışıp. Adamның başı kagışıp. Jeyik tartıp kılkıldap. Jer soyulup bılkıldap. Madan şangdan el geldi. Munno şondo bereki. Jana kızığı jana var. Bul kızığın karaңar. Madan şangdan gelgende. Bakanı görse basıp jep. Yılandı görse yılma jep. Giyikti görse giyip jep. Tekeni görse terip jep. Kulandı görse kurçap jep. Tolu atkan el geldi. Munno şondo koңtöre. Her kalçanın karatı. Ataңның görü dünya. Kaptalında var eken. Kişi görmez kanatı. 18.000 alamdı. Halo kenin koңurvay. Oşo oroylu jinni karmasa. Talkanday çalçur adatı. Munno şondo koңtöre. Görgözmek boldur çoңduktu. Kılmak boldur zorduktu. Irvatmak boldur jaranı. Hala kanday kırgızdı. Hala kanday kırgızga salmak boldur gorduktu. Ataңның görü dünya. Oşo gezde bereki. Özün görgön karattın. Kuyruğu sayaң jalыңaz. Kulan görse kutkarvas. Kuğan jogo bolgonmas. Tuyaktın tübü köpkök taş. Kırt etip çöp çaynabay. Kapırыңның karatı. Karap tursan kanatı. Elge kılgan sanatı. 18.000 alamdı. Oşo gezde bulgalça. Belgülün oşol beli oşol. Bejindin el kılıp. Karmap turgan şeri oşol. Çoğ ötügü çoy koyup. Karazaymayın ögay kayıp. Temingisi telpildep. Jatkan araday kara çat. Canın çıkkan manjunun. Haydalıda selpildep. Munno şondo koңtöre. Kılmak boldu zorduktun ırvatmak boldu jaranın артын bersin bir kuday. Salmak boldu kırgızgan ayabagım balanın.